Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат хатӗрлессине Чӑваш Енре 43 процент пурнӑҫланӑ. Иртнӗ ҫултипе танлаштарсан кӑҫал ку ӗҫе иртерех пуҫӑннӑ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнченех выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗхе тутӑ тытас тесен республикипе 570 пин ытла тонна утӑ, 257 пин тонна сенаж, 341 пин тонна силос хатӗрлемелле. 11 муниципаллӑ округра апат хатӗрлесси кал-кал пырать. Етӗрнесем малта. Хыҫҫӑнах Патӑрьелпе Элӗк тӑрӑхӗсем хӑвалаҫҫӗ. Комсомольски, Вӑрнар, Красноармейски тӑрӑхӗсенче ку ӗҫ уксахлать. Пур тӑрӑхра та нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ӗҫе 85 процент вӗҫленӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулассине Куславкка, Комсомольски, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенче вӗҫленӗ. 63 пин тонна утӑ хатӗрленӗ. Канаш тӑрӑхӗнче ӗҫе 90 процент пурнӑҫланӑ. 198 пин тонна сенаж янтӑланӑ. Силос тӑвассипе те нимлеҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Кӑҫал ака иртерех пулчӗ. Ҫавна май вырмана та ытти ҫултинче маларах тухӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, утӑ уйӑхӗн 15-20-мӗшӗсенче уйсенче комбайнсем курӑнма пуҫлӗҫ. Хуҫалӑхсенчи техника паркӗнче паян хӗрӳ тапхӑр. Выльӑх апачӗ хатӗрлекен 173 комбайн, 750 косилка, апат хатӗрлекен 943 техника. Кирлӗ хатӗрсене вырма валли юсаҫҫӗ. Сӑмах май, паркри 143 техникӑна кӑҫал туяннӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе пӑхсан 35 процент ытларах ҫӗнетнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.